bono mumino yone kuna muroja ko paraiga bono aba ke dibaito na bwa baisa ransi mubaru bono muharra buna nako inesi inyesbe ina akora kede san jana abekira muroje ngento nangor lagi bono ga apa somi murah mumai to kapopo apa somi mumai to kapopo mumai to na kuro ko chabanga na mumanye ebyanda biraso kapopo kwana ebyanda biraso kapopo kwana ne byanda byoko kumya abana ba mindo ekebindi kyanda yazabusia nekebindi kyobo chenu ndibwana ina bona erese ni akabo muororo don't complicate it kabo muororo na hande nyasome muna korte kendu kende kiyura mento ekere kiyura mento yo kane ni amangana abana ba mindo tuasomi robo chenu matukaya bali barengega ni pati enene ekiara nkwanyora mafundizo ama nene bunanyegene onyelioka kwale gotegera muga kurio ndari tiga tukaenda bumanyi ngungweli tukajikokole tukanego eta ayo monago zini aende mwana na komenda matukuno mwana ulio musa afikiri niliwafundisha kuna mweru wete bali bande baimoka bakaenda bumanyi baro bakaigora kituka kyabo piri na inu matunda tai ona ikumzete na bere na ande molisi na konta keteba tebaiga ase chinguru kia tata nyasaye ulio sukiri na endo oletira abantu bayega ahonjora ne muntu ndi bwenzi aruwo bolemo twagaje kanisa amen bono buli muno bwa ndo bwana ndo bono bochikuna nyasaye agusukiri ase nyasaye agusukiri asa agutambukiri bono kalengera ni uruwo bolemo nkikira tioko tusabe mono twagaje tonyoro bolemo twagaje kanisa bono nkwigera tuli lingana likongu tarone climax unabuateo ase kitabu dia omaje munango kwana iga moroje buno musao yako nyakokora iga uyo no musai ikona aye ko muligeri kwa muligeri buno musai to konya ko tabata style Uburango kwana iga amangana ya gara sensengi ai na boire tengana mangana igo lakini amangana ya kaso eta sensengi ma asumo kusia kale igo na yerigere libuya isaranza buya ekiaran ko babuata ali mwenzi kuna konyora gusundogete ono abantu bande bago kuminga igini kanisa uyere no moro ikia gukire kanisa kunya gusundoka okay heri titokwigera bono tusabe tata nyasaye mbia mono ekero turarigirya mangana afya tuasabire moiko ne chinguru kyao tuasabire chisemyo monene chirikwaira abantu bawo elinde begeri naende basomya abantu bawo naende barwa mariogo yeke na kugwenya abantu bawo na kitwale kusaba somo sangirire kanu yakaro to gukore kubiseti yaitu toto tiga moiko iyo chisemye chitwegeri bono aseria tali ya Kristo motori yitu amen. Kitabu ya Ogokora Acts 5:20 Ogokora emerongo ibere isano mustari emerongo ibere pagete umuntu ogosoma very fast na ende ukuminyoka gucha tinya ko gosorora ngatenena ora maminda mangana naro achandira abantu amargoire naro tuaira abantu amakong nakinate berango isaranse buya na ndo isaranse asakorekana oyoro nyasaye ngakuigwa mangana nyasaye nakegora mutari ko nyai gwikera mure ekor madi ongera de gukwana ango muntu tene na basomebu
kego tebaiga yanda mutenene ase kalume genda mutenene ase kalume motebye abantu amang'anosi igoro y'obogima obo genda mutenene ase kalume motebye abantu amang'anosi igoro y'obogima obo ing'ana elimo kono nomura ikwegera tolenje tiri korandi ebuku yateba genda otinine tobasa konye tali okukwana gokogenda abalegendo naenda arali ekarume asa banda bakene bakoregendo bagotoka bali batantanire bali barurera ini obatebya mang'anonsi igoro y'obogimo naraya najaki bana baminto igwa onye koro omonto ole buya igo bwenenete gwesibi korwo omotu paka amagoro osibi kianga kiawo kionsi naende bwesoke eyanga y'omusaja abwesoka bwesoke eyanga y'omukungu abwesoka genda ase karume otenene obatebya mang'anonsi igoro y'obogima borobi obo ono ekero nkonyora omoisia aminete etukia ng'ai ogosoma ng'omoisia amine etukia ekero nkonyora omokungu mate nayandigererete abegete epaika ng'ai okonyora erikire ng'omokungu abeke epaika abana baminto ntoigwanaine bono amang'anonsi igoro y'obogima borobi obo ke bono muyeitie bosa igokwete nabo bugometi omotu ng'a naye ngotero nkiogotera nande gokwete ke mwatutantani omukungu ng'a nerongi abegete akorare baraire n'omusaja erongi abegete bono ekeningi nkieke bono ogotwara kiaye mboine ino kiomobwate igo moigwetera ki mweteriri nateba toigwete nakwanete igoro y'egekobo keri tware gotenga riria egito bono ngosariria nde mogokana tinkorine gari ya mungene kigene ngei lakini ngotebie kene munagakorete gintu ki kunakire obatebia mang'anonsi igoro y'obogima borobi obo abakungu beka eyangenke eri abakungu bakubika onye gotegete obe moyo matukabira atatu tigame kone yo koraye bono bosi ke beke yanga engale omukungu akubika akororeka n'omukungu bono nyasaye gatungite omonto nyasaye narwarete kera gotunga omonto bono aye nkie gogokora egintu binto emekono gotokorerete beke yange engare omukungu embego etarioka kuna nyasaye agodesignete abasaja naino muna mokobeka chigoti chaine chiba chande etanya ko fashion yende etanya gochi ainyebeke tu nanda basaja naino beke yange engare tu yange engare eribuya ngosomye paika yoka ntamaliza siku 3-4 epaika yoka nerongi yae nyasa goteba mukungu tabasa kubika eyanga y'omusaja ntoigwana ine bono gona asomire buku bona yenkio ine tarandore kanisa ngana hogotera kipaika chirombana netiko kinza ono nyasa ngogotera bona mwaire bimwana ngonyora ka mwana
Lakini itu binde nama tengo tabere overa sendanga. Noro le binde bikota roji. Bono binde mbori ngaki kai sekali. Akan ya aku tadi guys. Bono uruwalit ayo monyen uruwalit otobete watobiri baka mwana ekenagera katobiri. Akamwana akamatukabira atatu. Igoko nyora telefon. Na tewe tinga molisi na kwana nkabate clear ngaki njetingi jetia sebi asara bieno molengerere. Muna muharangireti eje nganyoro kurangir goko ngaguita bagoja. Ikona kita kwane ke neki kimi chamba yalete abantu baitu banyori. Bono iwa. Anya kutabana ine koko kolevi. Anga kuwaso ameteguru yechituki. Abantu baita bakungu mugate na bakungu mubwate nyumba nevire cha mubwate nyumba. Ase chitukia. Ase bintu mukariko beka makoka na abatebe. Bintu mukariko beka makoka. Ebintu aba masai bakobeka naye gwachakire kobe. Tuma etie sababu yaye. Chirumba mwachakire kobeka. Tuma etie sababu yaye. Ebinebire chebibe ono kusasima gwasinyire. Ono bwachenu bwabulire. Okay. Jeremia. Isa na isa temeronge bere na ibe. Nani moi wana ine nabu. Pada ngapana na kwa naiga gwa etie kiara ngaka watu bara Jeremia. Jeremia isa na isa to merongo ibere na ibere. Jeremiah 8:22. Soma buyo mukungu ngaki ine amakuta akugweni na abolire Gilead. Ine amakuta akugweni na abolire Gilead. Omugwali ali aroro na seki abantu bane atara weni gwa Na seki amaryogo nakinyakitali mwina aliyekuru gete nyakitali teya amaryogo tayo abantu bali kogendo abantu nkugwena bali igonya sanga ine netukuru asamariko yabo linga ikirenda abantu bane batali bakaragendo bona watene nkugwena bali korujo lera ini abana baminto igwa no muchando munene abanyagitari no bali abantu no bagwesomba kuchia lakini okugweni wakolire gendo wakolire ingyo kugwenera kwabona. Jeremiah 46 verse 11. Jeremiah 46 verse 11. Mwaje onye ndimo ngendi bwangu angambu ya Jeremiah 46:11. Inwe abantu ba Misiri Igwa ono muchando noura inwa abantu ba Misiri. Nyire ngora inwa abantu ba Misiri enchirinde inwa abantu mubwati metwe mekongu mogane timokori kwegasi enkongu muraba kuri kanu mutangi ibintu biri boronge mwangi timokori kugigasi enkongu Misiri ngasi kiyarengo obusumba ono mutobegeta sobusumba nagiye kogera Ogwete batay gujya abamba igwete ogwete batay gujya uboso abakungu bakaja bakaranga ki tiga togende family tokolia basajo boso esonge kima tukigwete igwete kesonge baite bali igwete abantu batokoliyo bosomba obokongu emichande mekongu ke yani ngwata kitengwane obosomba mutabwa tikende matunda atakala tikendo matunda tai wana bosomba kyayo kakire
yani obusumba ono no muyane kireta uno mena abakungu pakonyora nunde emirunde miyumupa ngani sikere aiga ati wana kwenda ako ge ucha kukuminga kie kebon kaimono to ko iri mechandi ngomoroja ira ki obusumba abanta mumupa ono uranyoro mukungo begete yanga biyai ono ami no mubiro yo kolya gosene chingenjo chingia ndogwana ina bona chingenjo chirena bona mogo tebia abantu bonzi ngaki emekone imogo tokolera chimabu echi chirega chimabu maite kitokegwe echia kitoko kolera chimabu Bami. Boni michando ya beide, omo kongu ya beide. Omo kungo lima teto koli. Mole buna abaise ka beku. Igwa mole buna abaise ka beku. Igwa na beku ngimole. Bona kero wata arabus. Watu oro kiebi na magweta iga. Nkibono hakko mwana one. Ngai bona ayo koligeri. Mwisi wana toko ngira na yo koligeri yo mwana opi. Kai wana koligeri ko tomian. Osora. Wewe somo zaje ko mocho. Oi, oro chimi ndomaka tokal. Ngano mwana akasakane kane. Gara gara kane ke ni chongo ja. Kie ke boni. Michando kie. Bwana ninje kwemi na goja bwana gosena. Adeba. Dira gocha asegire adi monyora maguta akogwenia. Bwana kuna muimini rene chirongi echi. Bwana mokwe yagi. Bwana ikachinya gitari. Muabudiro. Ubwana ngoko partikendo. Kalengera dia bali morocho muchando yimonyoroje abande bayigwete mbe obusi abande moroche be abande bacharero moroche be osa mumaitike omuntu oyo gukwana nainu abantu bakwere iroko boko kumuntu oyo abantu abangi mono bakwere iroko boko kumuntu oyo igonye kuligire cya injiro kunya konche kwa cheki gorugoro wataku kimadi kurumadi waika igoro waika segete wakwa miro bibiro ne biao igongo kwano muchando nyorira abantu banyaza bana baminto turale sa twachandira abantu injire nko twichandire twabanyene amatuka mangi bona mwaite no kominyoka uchigo tuomera ngabona gaya asinyi iganga nenya gitari get abo tikari to kama bosi elio Na moisa konyora. Na moisa konyora so meke kushimo kungoi Na moisa konyora amarioga mange abusase mole. Na moisa konyora amarioga mange abosa Oko weni watikoli ase mole. Akara jindadara cha family ngwa kana mole abakungu nga yeme gonge kali Presa hii ya akili presa ke kurwa sikindadara ine mangana ya family ai pesindan nanti nande kirigo ko wekira kabako ngatigo muko wekira na chomo kungu Embras. Imbulan. Omai tenai katango kukwana ya nai chenai wo. Kiagara nai. Nol plan.
We, Masai nataka kuongea kidogo alafu Okay, sawa. Enda ukae. mimi sikai. Enda ukae. Mimi nataka kusalamia wewe. Okay, nimesalimika basi. Naruka hapa. Najua mimi natoka Mogondo. Nakula nini? Sinakula Mogondo. Unakula Mogondo. Hii ni Mogondo umekula sasa. Hii ni Mogondo umekula sasa. Mwani kwa. Mimi natoka Mogondo. Okay, nenda nyumbani basi. Nasikia. Amba ukae. Nenda ukae usikize dada. Bona. Mami. Bono, abana mami ntoigwa. Nona ne siororia igwe nyingi. Siororia yeri ngani ri na ria maretire. Mwana nyasa kwa ati siororia nyingi. Ono, koko nyago jane kadaronga. Iga bana mami nto inkinta kete kukwana. Ebintu mbire abakungu bakorire ebinge paka bakorera abana ebimwerere. Bono baretereire abana umuchando nonye muruki bakonya kumieriga bagokora iga bakungu chikoro bimono. Bono manyora marioga alia mange ebuku yate bakugwena ngokora tigendo kuyi ni michando yo no boto bugweka kubabeira onye ndidia polisi kinali kukwana onye ndidi mwanja nyora bakungu kando nyora abana baita abanyaruka kando nyora abana baita abamura kando nyora abasacha kando wiki yetu akole anga mwaro cyo bisigete mutanya ntakwa na busia tena ngeno mu gusira kini bono umuchando monene abantu baitu bakule bose nororo mulisi kuna tujandikete iga nka igonda kete kwa gaje korobo ekanisa lakini wangu nyakubulinga bono bantu kibaga chakabera bantu kibaga kutoka baliga kila bantu mbai bantu bakule okay family bali magokora bakungu bali mwakorire family bakungu bali mwakorire family tali no magokora family abasaja magokora family ono ongo so malioka tu elinde ayanda arwana magoli bomboli igono muchando monene family okagete nayo gokora abasaja mukagete na bakungu bagokora family ni no magokora family family ile buna kogenda buna koira na goja buna moko umirana nyuma matuko 18 ataraika bas aye goro borwaire igoro obonene ebere jinta daranyo ebe inki akora ayeto nyako mboli manganana igoro rasole roda ningogo kora family okay ama sakaranari mubutua masa karena ada mau tua, lu jangan lupa. Tahu nangkan aku anak. Aku bersyukur. Mana tua tiga? Aku bersyukur. Kita kayak gue dah nangkan apa? Awan-awan itu ibu. Bisa karali dia. Asing enjo entah ya pokoknya. Tadi kau macam pagi ane, bisa karali dia. Mau juga tuan, ayatnya kerana kau tidak apa seka, Yeshua, bisa karali dia. Cifailas jelas bisa karali ini, cifailas jelas bisa karali ini. Ebi ini bila bisa karali ini, pokok orang macia soalnya bisa karali dia, keruramanya. Ekeruramanye ekentukire ama miliariare maria twagokora mu kieso nelisa karaliria amatuka make sana amatuka make abakungu bonsi pi n'abasaja bonsi pi kukigutwara uburwaire bwa kanza nande boko bakora bwangu mono bintu mbire tokoroka kidney stones yo toka se saba ka bintu birikono bikuchikukina mono wana bakungu bako chikaswa kukura
kucha kuchaka bali kome kama tu bakule bara haki yetu porwai bano komboli haki yetu porwai sana ya kwankuli haki kibono linde kuwakura ndoke kwete kusogwete ya ita bos abana ba minta sitoko genda na sa ko mumono ebisi ebino kusaka nuko pokonya kumbuka na mumanye tenga tutagete tosome but you know practice makes perfect igobulili you know now we are protected, we are sure of what we are doing. One thing obuana oboliri tige bintu biria ekunge ke aye musacha nali nyasate betingaki bona ye kuitira saba kaka viki nyule umurumi no kuli bona tuara moka mulio moka mumurumi no omonyoli moroseli gesa naro seti gesa tena kubuli naro seti gesa kyo korengere naro seti gesa yuko ngina limo ngolisi no bokolika jina ko boli direct naro abana wa bintu ikwa omongwano olia dia mangana alia ko chikoba obekanzi omongwano olia yebukunga kiaka wote vinga yaki inu ko boli fani inu ira nalikucha samebu nyasaka kora kendo ona inue mepire yo sangiriti ngambu yango gendera moli ona rojem ko boli moyo ko se kwa ku yo nyasaye amangana ali ate beto kore narayo ko kora ona kero kon sikiseki motu kan ngon kwande ona mami ndo ikwa no muchando monene tikongo kwa mangana no bororo monene kera bantu baito bakule bos bono bakungu bakongota kare tigendo tei yani utakete ko ante bingai bono rumu wao kusuma nyi bono gaki ekerana ko lirugu nya kitali myaka emerongi 3 nene ara tamuka ukize kinde cyasa bantu bandi kunya kubuli ngaliri nkibone kitogokora nkibitogokora moni gwete bana ono tindiko gote biginto ntakitiko gote bini birengere lyibicha ati narabutira sebu kumusi nkonya kumulinga nkie bantu bo monene bakora libinte nkie bantu bo monene basira ke ikakuya gochokania yokorete birengere lyibike natemire nenjiko ekaroko bana professors nanji natemire gokora boni ebia nenjo monyene nakulira nyasaye kuruwa samali nkibona ikia bantu bo monene bakwira bose kama jeso bwadai baba kora bwa ubwate botayo okay asingi jichinga kina kwani ile condom na kwani family mwatebanga malio yemete kugweni ali ande turulia malio yemete na rawo karagendo na rakugwe amalio ga yande chintetere toko nkisindani toko betwa abonta kitiko gotebia ne simbo way ne simbo mana nga akero kwenda nyagitari oburwaire boko baku didawo wedrase obo kweni bagokora ekero bwa bakuru didawo igombo gwena chintetere chiria kisindani chiria chamanya ku create more side effect
katene kanisa tole lakini bali mo konte kana ku radio inchamwera open tindanyora ngungende ko minyoko goja sende ko mboli maboli ekyara muna ko mboli nimbwata machivu nkomoa ki na mangano boli motika bona magyoga yimete tagete ko batebiga seriously tiga ko sangire yimete ko sangire yimete wamanya kwa abantu amakwerere wamanya kwa abantu mana obusara bwa samba kwa abantu muyibona gukona mu rumabo ninyigwete byo bikurwa mujando igwa obusaro bono igaso mu biro yotobwa obusaro obumungu sambi mete bono mu biro yusariki busaro bulia mbuli gotokonya mbuli kugwenia iko bugo tumbuka liuka bwasoa kuna bwagenda bwaika ali asibwaika ali asibwatimoka no bwatimoka asinge nchumu biruyo ekero tokunya kuyoligereri n'abandi umubiri uyobeira magutuka bono usaro buli kwenda bose bererekane bukikugweni yandi bono instead ali asibwagenda kuna bwatimoka aita onye boko nyoranga maguta taringi mangi ngo boko ja korosiri yot onya maguta ara mangi no boko yenga bukire tari buli kogenda andi ngwana morujo bosaro butoko abantu bosaro butoko men otokonya buli usingu tuitagul nore lyo bali amaji wikira bunango kuona iga nturanyora ekintu gikulinde lyo bali dia kuna twali rusia somote kose kuna twali bekaliko yatogota kikulirinda paka akora matuko wetania amatuko saba nturanyora ikiri yoko lyo nyekwali yegwike buyu obe no maene within 6 to 7 days yakalire gendo yaeli igwetania abo inesumu kwenyu yo ndende lyo bali amaji koranda bana baminda bagutara kongomboga na jinsi ijonzi bagutara sana lakini gendo nagoka bugandaro tokonyara ko kora buchinga bokonya gutara na maliogo monyu gwetera lakini tokonyara ko kunya gutara na maliogo buganda ono inza bokonya gutara umuntu agutara nike buyu ngana nyunka gwe ono kanya kunyu. Okay. Egento kende kyale tiro mucha. Asubwire tubwate na anyolire mwacha kiri kurandi kanisa. Corona ne virus. Ne virus bali abasomu. E virus peli kugwena. Monyi wete lakini e virus negento kero ora tumi obongaini obonene konya gukirinda konya kugitanga urabono e virus ya chiga cha abantu sana ekoro kwa ukimwi monyu bete bindo lakini pasongo warambanyi wetu lakini na uli utajite sukuru na singe jata jite sukuru kwa nabara beta jite sukuru tajite sukuru e virus yeye iko tubwate lyogo bono iga kuna kukwana na hiyo ediogo likuyekaba yekabete peke teto igwani aje kubwata mabuli onyora so onyoro mbuli etubwate eliogo likukaba that virus te igorana munyi gote byaraki lakini turanyora lyogo likukiri that virus ikolinda pitimo konya kuitana na round tini kukuwa na murua ile lakini yo linda na corona virus unokoye nyora iko mulinero hyuka yo no yonye nyorire ayetiga na nere
suka kando nere pia kuja kumwaka chinkundi pia kuja kumu mana ada anyo ada mwaja kirenga magaki eline virus emenya tano mundo useko menya no mundo ono kanisa atia kuja kuwanga nanya to bati kwende endaka ono mwatu burukani ni mwatu acha kaniri ni bakato ono itakero kwante bingende ngibono kwanko okay ko yebe ikikia mamo rama nyege to ukwa ko te ya yawe ke abana minto ene virus egenteke kongusa rena sana getamba ikyube gete nkiraba ikibu ndoigwana ine ono njiro kunya kukwani abantu njiro kunya kokora ibintu njiro kunya kokora nini ekinkiraba ikibu okay nandi tari kwire ndube gete ekiagera ndagete ko batebiga ikibono giachanga giachiriga turabekera abantu ba emasi igoga ni yobe kurugura kurwa maiga pakara monyi gwete ono ndanga tingo kuno bochacho kunya kukulira banda nagosa igo ukubeka asajima ukubeka igoragima oborwaire boria ngoso habore nonyena maisa liro lino parte kuchima maisa kuchima tro tokoliro gimore kapare choka chokoliro kuchima embe libune gocha ekera nembeo ade tikambate kunde bwenzi obwato borwere bwa TB tuberculosis kunde bwenzi or asthmatic kunde bwenzi obwato borwere bwa sukari borwere bwa pressure borwere bwa arthritis borwere bwa bonoro abantaba iko barasabe mono asembei bantaba barasabe mono ikorinda kuno umuntu gendo kende to gukorera bona bana ba minto mero bilike oje yaka kongera yende rondo tole nyarani yake bono igona ari kukwanira igoro yaginde ko nari kukwana igora sa kongu igor ko ba sa kongu nekera to kunya kusanga sanga ibindi ora marwiranda achire twaretire askira ekachinkeiga munyabire sakia singubeka wala kile lakini abatemeria emekone ndinere twakorire na bira ayo muti mungumira ande na inde bana taketoli gereri wangu mono mono rungu chandu chiro monene asto kunya kumeni nanga chine chikwende ono aye onye tulikora wote na bwaso na kinaba sorana lilitana mo myumo ono ya ikirako ono digeria aba kungu birima ko tokora nyu ono mo mino yone kuna moro jaro para iga ono aba ke dibaito na bwa ba isaransi mubaro ono muarra buna naka inesi dinyesi ina akora kele san chana abekira
Muroche ngento nangkor lagi. Ono ga apa somi mura mumai to kapopo apa somi mumai to kapopo mumai to na kuro kucabra ngana mumanye ebianda bila so kapopo kuana ebianda bila so kapopo kuana ne bianda biyo kumia ono obo kimao obo koroche desibia eketamba ikenga imara na arus abaku kile ngendo mudari kire ndi ana mako mate da chen ko beto hono moyo ono kimundi kire tiga tiga bagus ono yani kwe sibia mako kongu eketamba se ko arus yere so kichama ka bekere tire so se mwa konere ono koroche kwe bangu sire obo kima molero bole wana chirobo kima ndo iwana nemi bole molero Wangkobe ye pakai sani yani, kwa manya kongere. Urujung nak pakai ni biar. Mau pera ni mana mau digereti gini. Okay. Mana injira gua, kiri ni digereti begitu mau ini. Orang nak mau kiri kan aku ada. Wanaenda kitoli gereria ayana mabe bosena maji ndio wana ini ama kwa leo mesa hivyo evirasi kwanza karali kile moina evirasi evi byalenga bikune kile buja evirasi katana mungu kune kai omo kungu esot omanya koge unjora hii moroje lakini Oma ite ko bukan ngai gong ko genda ka bono ono iga tindi bo kimo. Bono gaki auru jase ko be kama cara ya igura. E biande bingo wono tumbeta. Ono na mabera yo ko mirgan ma kya ko mir. Ate inu ko bori ko sona ri kimo ni gereti. Orang ke binto ko ko. Orang ko na wa jandira ban. Orang na ko ira ban ta ban ta maroi. Bono na raya kwa bwata ikanga na mabere na kwa menya kumbekera mucha umaite mpima jikoliro ya se bia bia ta ngaingo etiomo mata ndori kor ase ngejole ri arami ngenda de taga kwa umoro kwe ono kwerete ringo burwa iro bonene emichande menena saba kwa ira bana ba ebianda biao kwa bagi ira bana bao baka kwa bagira bakabageni baka bono chande taban chichabat kalau dia basi, ini macam kan dia jadi kabukan kuat ke bu, cicabat, kat, jangan nggak mau kau sama cicabat kurang, kau nggak cie kengkau apa, kau nggak kengkau apa kali, akhirnya di keluar kamu mengai nipi, di keluar kata dia mantung aja, nggak apa-apa ya tanah kau mak kaliya, ya kau mak kali kukara. Umunto kalau kita gue rusir gue, berusaha kini macam tu kalau terawan. Nah ya ada mangke tuar kukuana sengin jinsa, apa minto amma kali boleh desa. Lakini kukuan deranda manganaviri. Ege tunggu kiri kuru kusaum, mau ke manyete. Ege tunggu kiri nege kone sana subuh ki makumonto. Lakini bono tuwagi salidi, tuakolera makosa ege tungu kelia gesibu ya iga leta burukani chingeni chide chimbese wane chingeni kwa karangiri kwa rusiriri kerute ime ase chingeni chire ibere isatu to igwana ine chingeni chire ibere isatu kare imaga keiko ege ntu kelinege kone asobuki mabumondo yogori nene asobuki mabumondo Bono haika abantu bali lakini tika kuimuka ngango sibikira manyinga kwa Rusia mbonu inagerete bono gotio kabu negore ya sabantu ngau ngai bono kugweno yaya
buno ukirie kabireria buno ukirie kabireria abagaka mwenzi bali mwangaine kire kugweni kire pressure kugweni kire sukari gusibikira amanyi yaya ikiga koraria enseme ngao ekero kiaro sigubuneri ogo lakini bone kero gukirie kabireria igokigucaria the large intestine igonga kiwa hakimoko the large intestine akiwa amararia rengaki amara na kwa ni cia basomi mura amararia manena asarekire omuntu moya bono muntu yotai omuntu oyo egento tokoroka ayochikonya kobori gochika sexual desire ya cool chikonya kobori gochika era talinje na batebe togenda sukuru ayobori abandu gochimoyi bakoirane egento kene neri itunda liro tima eti gose mwarori murandi olinga yanda bona itunda liro yanga kinga togotia na barandia ngomanyete ngabona barandi bakwanire emio yako tegetu ya rori na ndiri kubali abali mwabe kaliko mwatogotia ama mwasibigo mwatogotina na masabu mwabe kechuba uzeta musi mwatoletera aidi kuna kwa ndete no ngata toiga na yule ndero nataka ngote biri tukolio mwalinga binebi ndikosi buno kunywa ekero kwa be kaliko gwatogoti litunda liria na lirorio nigoligosaria the large intestine yaba loose na one si abele loose bas sexual desire ya kuli lakini wate nyendiria mwambe kireta abantu kando byonzi bakwa nirimo limo nonyene nze yemo angakira omuntu naroje asikisegi mubwate nyumba chikobo bona yanda mange natukwana ntokukura bana bami na mange ayekubwate kubolia boli amange na ndi yukurira konene bantu beitire gusa litunda liria ayalinyore karibu na lireigo baso litunda liribe kamache liko atogote ete kwende macha atogotire limitere moina eta ubika sa macha okore gendo lakini taliliko amacha atogota akuliko ubu litunda liri asyo erongori bali makoro sirongori mwabika litunda rosirongori unoko yerusiriko litunda liri kwa miteta bekarali bekaimi basi burukaniga ete mesa kaliye kwerendele bana baminto etoga saine sana chiza chigotogendia bono abana ari gusaba uikira undo bwate kubori na baminto bali baisiko mwategereire lesenie omo ali bwe crusade yaito iga omo ali bwe crusade yaito yagete kubwato kuboria utagete gukwana ayekwana na bogotebiwa bweterase enchireliende yo mtandao nde igo abatseni igo naba munainwe na kende yonsi muranje gotokonya ekegera saya ntoganetie twagache kanisa ntoranyora bulimo you are free onya sawo gusiseni tusabe yasawo itombuya mono watokonyire kwegera manganaya koranje kero yo muigura manganaya asa mabira manene mono na so gwechanda konne kera twasalirie mebere ne kihoja gotobori ne mebere iliwa to ate buna twaye saliti bona monene abana baho baigura manganaya konya kero yomo turae ande tutumechi semiechi elinde tuira nie mebere ebe mebere ko igulingana liao ebe mebere bwate chinguru na ende to kolere mirimo ya gwa tutigeta so bosibwenzi bona kero to bande semene kaba mona intwe kera tuwasaba na kwege na asili ya Kristo motori. Amen. Ekwa yeri abageni, nyoka matera.